Maranata, Señor ta biniendo, 24 di mei, E Imperio Otomano den profesia. Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi Eufrates, i e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora i dia i luna i aña a wòrdu gelòs pa nan mata un di tres parti di humanidat. Revelashon nuebe, versíkulo dieskuater i diesinku. E historia di nashonnan ku un tras di otro a tuma lugá na nan debido tempu i na e lugá na kua nan a wòrdu asiñá, inkonsientemente tabata testigu di e bèrdat di kua nan mes no tabata sa e nifikashon di dje, ta papia ku nos. Na kada nashon i na kada individuo di awe, Dios a ansiñá un lugá den su gran plan. Awendia hende i nashonnan ta wòrdu midí dor di e chumbu ku ta den man di esun ku no ta hasi un foutu. Tur ta disidiendo nan destino dor di nan mes eskoho, i Dios ta dirigí tur kos pa realisá su propósitonan. Tur loke profesia a profetisá ku lo bai sosodé te na e tempu presente a wòrdu registrá riba e páginanan di historia. I nos por ta sigur ku tur loke ku mester bini ainda lo wòrdu kumplí den su òrdu korekto. Na aña diesocho kuarenta, un otro kumplimentu remarkabel di e profesia a lanta e interes general. Dos aña promé, Josiah Litch, un di e predikadónan prinsipal ku tabata prediká e di dos binida, a publiká un eksposishon, es desir un splikashon, di Revelashon nuebe, ku tabata ta pronostiká e kaida di e Imperio Otomano. Segun su kalkulashon, e poder aki lo a bai wòrdu derotá na aña diesocho kuarenta AD. despues di Kristu, algun tempu den e luna di ougùstùs, i solamente algun dia promé ku su kumplimentu el a skibi bisando, Siendo ku e promé periodo di shen sinkuenta aña a keda kumplí eksaktamente promé ku Deakosus a subi e trono ku pèrmit di e turkonan, i ku e treshent i nobenta i un aña i diesinku dia a kuminsá na final di e promé periodo, e lo terminá riba diesun di ougùstùs diesocho kuarenta, ora ku por spera ku e poder otomano na Konstantinopel lo wòrdu kibrá. I mi ta kere ku esaki lo resultá di ta e kaso. Eksaktamente na e tempu ku a wòrdu indiká, Turkia, via di su embahadornan, a aseptá e protekshon di e poder uní di Europa i asina el a pone su mes bou di e kòntròl di e nashonnan kristian. E evento aki a kumpli eksaktamente ku e predikshon, i esaki a duna un gran forsa maravioso na e movementu atventista.